Live streaming ah. Live streaming ah. Live yo. Tak lah lah. Live streaming lah. WhatsApp dia lah. Lagi, lagi.